Qhov ntawm no kuj yog ib qho xov xwm uas tshwm sim nyob rau teb chaws Amelikas yom. Ntawm no kuj yog muaj ib co tub ceev xwm lawv kuj tau caum ib co nyuag laib los mus, ces lawv kuj tau tsav tsheb los mus nrau lub tsev ntawm no yom. Lub ntawm no yog Hmoob Yaj lub tsev na, ces kuj ua rau lub tsev puas tag li qhov peb sawv daws tau pom no thiab. Tsis tas li ntawd los kuj muaj ob tug ntxhais pw rau hauv lub txaj no, ces yog li ntawd ob tug ntxhais pw rau lub txaj no kuj tau tag lub neej txoj sia lawm thiab. Nws kuj yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus li, es kuv coj peb sawv daws mus saib thiab mus mloog ua ke. Qhov ntawm no kuj yog ib qho uas txaus ntshai thiab kuj ho pab hlub kawg nkaus li na, peb sawv daws mus saib ua ke tau. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tom vaj tom tsev tej ntawd na. Ntawm no kuv yog Nyiaj Ntxawg Tsab nyob rau peb Hmoob USA TV. Los mus rau hnub no kuv tuaj rau nram ib tug cov kwv tij tsev Hmoob Yaj na, lawv kuj tau muaj ob tug ntxhais kuj tau tag sim neej. Qhov teeb meem no ces nws kuj yog hais tias tub ceev xwm caum laib lub tsheb ces lawv los mus nkag tsoo ntawm lub tsev no. Chav ntawm no kiag no ces qhov no yeej yog qhov tias ob tug ntxhais tau pw nyob hauv na, ces los mus tsoo no ces yeej hais tias ua rau ob tug ntxhais yeej tag sim neej kiag li lawm, nyob rau peb lub zos Fresno no. Ces kuv coj tig lub koob thaij no seb. Ok. Qhov no coj nej mus saib tias lub tsev no nws ho tawg zoo li cas. Nej ho pab share rau sawv daws thiab. Tam sim no los kuj tseem muaj lwm cov uas xov xwm tshooj TV tej no lawv kuj tau tuaj nyob hauv no thiab. Qhov no kuj Univision yog tshooj Mev lawv kuj tseem tab tom tuaj no thiab, twb muaj cov local TV no lawv tuaj ces qhov ntshe lub tsheb no nws lem los mus li no ces los mus tsoo sab phab ntsa ntawm no, ces los qhov no ces xwb mam li los mus tsoo kiag lub tsev no mos kaum no na. Lub tsheb yeej nkag kiag chav txaj no, ob tug me nyuam pw rau hauv chav txaj nyob rau ntawm no. Ces nkag kiag no ces yeej, lub tsheb yeej tsoo lub phab ntsa no ces yeej tawm plaws los mus rau sab tom no kiag na. Qhov no ces lub qhov rooj nkag los mus hauv tsev no ces lub tsheb yeej tawm plaws sab tom no ces yeej muab ob tug me nyuam no tais coj los mus tau ua rau nkawd tau tag sim neej lawm. Qhov no nyob rau peb lub zos Fresno no, pab tu siab kawg nkaus. Niam thiab txiv nkawd ob tug nyob no los nkawd kuj tu siab kawg nkaus tsis paub ua li cas li lawm thiab. Yeej caw peb ib tsoom Hmoob sawv daws ne, yog tias nej leej twg muaj dab tsi pab tau nkawd no los ho tuaj. Ok, tam sim no kuv nyob live na, nyob rau saum huab saum cua kiag. Ces seb. Peb tsoom Hmoob, kwv tij Hmoob os, tsis paub hais tias yog ua cas na, muab lub tsheb ya los tsoo kuv ob tug me nyuam tag sim neej nyob rau hauv tsev lawm. Kuv hais rau nej sawv daws paub, leej twg hlub kuv no ces tuaj pab rub kuv tes zaum no ces kuv yeej tsis paub ua cas li lawm. Peb cov kwv tij tag nrho nyob rau hauv Fresno no, nyob rau qhov peb qhov twg los ib yam os, yog Hmoob ib yam, nej sawv daws pab kuv os. Zaum no kuv ob tug ntxhais ces lub tsheb los muab tsoo tag rau hauv, tsam no yog lawv muab thauj mus tas lawm. Qhia koj seb koj hu li cas thiab kom lawv sawv daws saib no lawv paub thiab. Kuv yog Lwm os, kuv nyuam qhuav khiav npe neej los lawm. Leej twg yeej paub tias hais no ces sawv daws yeej paub ib txhia yeej paub kuv thiab os. Kuv hais rau nej sawv daws, kuv los nyob hauv no ces leej twg, kuv ob tug me nyuam ces tsheb muab tsoo xiam tas lawm os, leej twg hlub kuv ces pab hlub kuv thiab os. Ok, no nws ob tug ntxhais no, koj ob tug ntxhais no qhia rau sawv daws tias twb muaj npe hu cas thiab hnub nyoog muaj li cas, nkawd ua dab tsi, kawm ntawv xwb lossis ua hauj lwm tej ntawd? Ib tug nyuam qhuav, tus yau ces nyuam qhuav kawm tas high school os, ib tug ces twb kawm tas high school thiab, nws nyuam qhuav mus pib kawm ntawd nawb, tab sis nyuam qhuav pib kawm xwb ces yeej los xiam li no thiab os. Hais rau nej sawv daws paub lawm. Koj ne, koj yog ib tug kwv tij no thiab, neb ho sib txeeb ze li cas? Has txug ntawm kws txiv Lwm hab kuv ces wb kuj yog ib cuab xeem Moob Yaaj, wb yog kws Tam sim no mas wb yog ib pawg kwv tij na, yeej yog tsis koom nam koom txiv tab sis mas koom pog koom yawg. Peb ib pawg kwv tij ces yawg kuj luag nrog peb nyob rau huv Fresno no, tab sis hnub nag hmo txuj moo kuj tsis zoo ces lub fais kuj tas npluaj caum laib ces kuj lub fais laib lub fais kuj ya lug tsoo yawg lub tsev, ua rua kws yawg ob tug me nyuam tau xiam rua huv lub tsev tag nrho lawm. Ces has rua ib tsoom nam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg, tug nyob dleb nyob ze, tuav tsi nyog tug twg npe na. Has rua mej suav quas dlawg has tas nub nua kuv tug kwv Lwm Yaj no nwg tau kev txom nyem, tau txais kws txuj kev ab, kev kua muag ab kua muag dlawg, nub nua tau kev quaj kev nyav lawm. Thov mej suav quas dlawg paab cev teg tuaj hlub yawg hab, tug paab tau lab tsi los paab, tug paab tau lub tswv yim los paab, ho tug has tas ho tuaj saib yawg los puav leej yog txaij yog ntsig tuaj kuas si. Es thov mej suav quas dlawg tuaj paab nqug yawg teg, zag nuav yawg txom nyem heev le lawm na. Tsuas tas tsi yog ib tug xwb ho yog ob tug lawm tes ib qho kws txom nyem tshaj plawg. Qhov no yog ib qho kws peb suav dlawg no tsi xaav tau. Has le nuav rua mej cov ua nam ua txiv, cov ua kwv ua tij suav quas dlawg, thov mej lug nqug yawg txhais teg, zag nuav yawg tau kev txom nyem lawm, tsi pum qaab tso paa, txuj kev tso paa tes yeej tso rua mej suav quas dlawg xwb na, mej paab hlub yawg na. Koj puas leej twg tso koj xov tooj thiab koj puas muaj ib co hu koj tej ntawd los cov nyob deb ne? Yog has le nuav rua mej hab, yog has tas mej cov nam cov txiv suav quas dlawg mej has le kws xaav hu tuaj nug los mej hu tau rua kuv na, kuv yog Txaj Tuam xeem Yaaj na. Kuv tug xov tooj yog kws 559-408-8089 na. Es ua tsaug ntau. Ok, yog tias nej sawv daws cov nyob rau hauv peb lub nroog Fresno no, qhov no yog nyob kiag rau ntawm txoj kev uas Cedar thiab txoj kev Npos na, zoo nkaus lub npas Npos na, nyob li ob block qaum kev ntawm txoj kev Tulare, nyob kis lub nrab txoj kev Tulare thiab txoj kev Belmont. Ces nyob rau sab hnub tuaj na, nyob kiag rau lub north east, lub mos kaum rau txoj kev Cedar thiab txoj kev Npos, nyob rau ntawm no kiag. Ok, yog tias nej sawv daws saib no los ho pab muab share thiab, yog tias nej sawv daws ho muaj caij nyoog no los ua li leej txiv nyob no ces nws yeej tsis mus qhov twg li, tsis tau pw kiag li thiab, vim tias nws yeej tos rawv nws ob tug ntxhais kom rov qab los tsev xwb no na. Ces nej muaj sij hawm los ho tuaj thiab, tuaj pab txhawb nqa, muaj dab tsi los ho sawv daws ho tuaj txhawb nqa thiab, vim tias cov no kuj tseem tshuav tib co, tseem tshuav ob tug tub thiab tus ntxhais thiab no ne, lawv tseem tib co hluas hluas xwb, ob tug ntawm no thiab na. Ces leej niam kuj nyob ntawm no thiab. Ces qhov no kuj yog ib qho tias tu siab kawg nkaus li, twb tsis yog tias ib tug xwb, tseem yog ob tug, peb ob tug ntxhais tseem hluas hluas, ib tug nyuam qhuav mus kawm college, ib tug tseem zoo nkaus nyuam qhuav pib nkawd lub neej kiag xwb na. Tseem ob tug ntxhais hluas xwb, cia li ob viv ncaus cia li mus kiag ua ke li vim tias tus tib neeg uas los mus tsoo nkawd lub tsev no, ces los mus tsoo sab no los mus rau lub tsev no, tsoo kiag sab tom no, lub sab phab ntsa mos kaum no ces yeej tias lub tsheb ces tsoo teb tawm plaws kiag rau sab tom no ces ob tug me nyuam yeej pw rau hauv lub no ntag na, lub txaj no ces thiaj li ua tau ob tug me nyuam no ob leeg tib si, ob leeg viv ncaus no tag sim neej tib si li lawm. Ces qhov no muab kuv thiab Ntsis Nam wb ho tuaj koom nkawd thiab, tuaj koom lawv nyob rau nram no. Koj twb yog tus coj ces kav tsij hais kom lawv tuaj, kav tsij tuaj txhawb nqa, muaj dab tsi tswv yim dab tsi los yeej meem. Tam sim no peb kuj muaj cov, ua li hais cov TV lwm tshooj tej ntawd thiab lawv kuj tuaj koom thiab na, cov no tshooj 24 thiab tshooj Mev, lawv cov uas tshooj Mev tej ntawd thiab lawv kuj sawv daws tuaj thiab. Raws li qhov hais mas zoo nkaus ib tsam tsaus ntuj zoo nkaus lawv pawg ntseeg kuj yuav tuaj thiab. Ces neb hais tias ib tsam cov nej pawg ntseeg tuaj no thiab los? Los? Tab Npluaj, tim Fresno. Lawv puas hais tias pes tsawg moos tej na? 7 moos no los? Ok, hais rau nej sawv daws paub ne, ok. Yog tias nej sawv daws nyob tom vaj tom tsev tej ntawd no nej ho xav tuaj koom qhov no thaum 7 teev tsaus ntuj no tej zaum peb tus thawj coj tub ceev xwm lawv yuav tuaj taws tswm ciab tej no thaum 7 tsaus ntuj thiab tej zaum tus chief police qhov no thiab thaum 7 teev tsaus ntuj no na nyob rau ntawm qhov chaw no. Qhov chaw no ces yog tias nej cov nyob hauv no ces nyob txoj kev Cedar thiab txoj kev Npos xwb mas na, ces nyob li ob nplov kev ntawm txoj kev uas Tulare, nyob qab ke rau txoj kev Belmont. Ces yog tias nej leej twg ho muaj caij nyoog tej ntawd no ho tuaj thiab. Chaw nyob ces yog 4211 ces East Npos zoo nkaus lub npas na, BLL Avenue, nyob rau peb lub zos Fresno no yog 93702 na. Ces yog tias nej sawv daws muaj sij hawm muaj caij nyoog no los cov niam thiab cov txiv lawv sawv daws ces zoo nkaus lawv yeej tsis xav mus qhov twg li, vim tias ob tug me nyuam tej zaum nkawd tseem nyob hauv no no ces tsam ib pliag nkawd los tsev los mus nrhiav tsis tau lawv no ces cov niam cov txiv lawv sawv daws lawv yeej nyob rawv pem no li na. Ces qhov no muab me ntsis no coj tuaj mus rau nej thiab. Yeej yog ib qho tu siab kawg nkaus, ib leej txiv ib leej niam, tsis hais leej twg na, peb yeej tsis muaj ib qho ntshaw qhov no kiag li. Koj hu cas? Koob Meej los? Koj muaj pes tsawg xyoo na? Koj ne? Tub Me los? Ces tus no yog neb tus muam puas yog? Tus nyob tod los? Tus no ne, tus me me no neb tus kwv los? Ces tshuav neb tseem tshuav neb plaub leeg no mas puas yog? Ok, coj nej sawv daws los mus ntsib li no xwb. Tu siab kawg nkaus li na lawm. Ok, kuv hais lus li no xwb, hais tsis tau lus lawm. Vim tias kuv xav tias yus yog cov ua niam ua txiv yus muaj me nyuam ces tsis hais leej twg li na, tsis yog yus tus los yeej mob yus siab li. Yog lam hais tias ib tug mus xwb no ces nws twb tsis npaum li cas thiab, tab sis mas tsam no tseem yog ob tug lawm thiab. Ob viv ncaus nkawd cia li sib sau mus ua ke. Tus los mus tsoo lub tsev no no ces raws li cov xov xwm nyob rau hauv no thiab lawv kuj tau hais tias zoo nkaus yog me nyuam laib mev no na, yog me nyuam laib mev ces ntshe cov tub ceev xwm lawv pom ces zoo nkaus lawv caum ces lub tsheb ntshe lawv muab caum ces khiav ceev muab ces ntshe los mus lem ntawm qhov uas qhov kev sib tshuam no. Nws tsis paub tias yog lem mus li cas, xyov yog nws los nws sab twg los, ntshe tej zaum vim tias txoj kev no nws ho los li cov tsheb uas nej pom los li no no ces ntshe nws khiav lossis yog tsis paub tias nws los sab tid los es los ceev dhau hwv lawm. Ces thaum yuav los mus lem no ces ntshe nws thiaj lem kiag los mus li no thiaj los mus tsoo sab laj kab no. Los mus tsoo sab laj kab no ces thiaj los mus tsoo lub laj kab tom no tawg tag no ces cab qha los mus rau lub tsev ntawm ib sab mos kaum no. Thiaj los mus tsoo sab mos kaum no ces thiaj teb nkag rau lub tsev no sab no tawm plaws sab tod, ob tug ob viv ncaus pw rau hauv chav hauv thiaj li ua rau nkawd tau tag sim neej lawm. Cov no cov ntoo thaiv no ces yog cov fire department lawv tuaj mus xyuas ces lawv thiaj, lawv mam tuaj xov rau xwb na, thaiv tau kom nws tsis txhob muaj li cas rau hauv xwb. Ib qho tu siab kawg nkaus li. Thaum li no mas tsis yog luag li, yus li, yus li los yeej tu siab ib yam li os. Luag li los yeej tu siab ib yam vim tias qhov no yog neeg txoj sia lawm. No ces pab viv ncaus yuav tshuav tus no lawm xwb na. No ces leej niam nyob qhov no, tus ntxhais, tshuav tus ntxhais ces tus hnav tsho dub dub nram no lawm xwb. Cov nej tsis tau muaj me nyuam mas tej zaum tsis paub li cas tab sis yog nej leej twg muaj tub muaj ntxhais lawm ces tej yam li no xwb, tu siab kawg nkaus li. Twb tsis yog hais tias muaj mob li cas mas tag sim neej na. Lub neej khov kho zoo zoo, nyob nyab xeeb zoo mus kawm ntawv tej no xwb. Ib tug mas zoo nkaus tias nws ua hauj lwm hmo ntuj ces nruab hnub pw no ces nws tseem pw xwb, ib tug mas nyuam qhuav mus kawm ntawv kiag ces los txog ntua xwb thiab ces ntshe tseem los mus hauv txaj xwb ces qhov no cia li teeb meem tshwm kiag los ces ua ob viv ncaus no ua ke kiag lawm, tu siab tshaj plaws li. Qhia rau sawv daws paub na, ib pliag li 7 moos no raws li qhov hais 7 teev tsaus ntuj California lub sij hawm no zoo nkaus hais tias tus chief police hauv no lawv yuav tuaj thiab lawv yuav muaj pawg ntseeg yuav tuaj mus thov Vajtswv thiab. Li no ces ib me pliag no xwb, yog tias nej cov nyob rau hauv peb lub nroog Fresno no, yog tias nej ho xyeej muaj sij hawm tej ntawd no los ho tuaj thiab na. Qhia rau nej paub nyob rau ntawm txoj kev Cedar thiab txoj kev Npos, Npos no mas zoo nkaus ob nplov kev, ob nplov kev north rau ntawm txoj kev uas Tulare thiab Cedar na. Nyob rau sab hnub tuaj, yog tias nej tuaj txoj kev Cedar, nej los nram Belmont nqes hav mus rau Tulare ces nyob rau sab hnub tuaj, ces nej los yuav luag txog rau, nej los yuav luag txog nram txoj kev Tulare ces nej mam li, nej yeej pom nyob rau sab hnub tuaj ces nej pom lub tsev nyob kiag ntawm ntug kev no, lawv tsoo laj kab tawg tas ntawd. Ces tib neeg yeej nyob cuag dab tsi qhov no, ces nej tau lem U-turn rov qab los mus thiaj mam los rau qhov no. Yog tias nej cov ho nce toj Cedar nram Tulare los no ces zoo nkaus los mus nplov kev ob xwb los li cas tej ntawd xwb ces txoj kev Npos na, zoo nkaus lub Npos na, BALL no ces nej nyob kiag lub north east corner nej los nrad ces nej yeej pom sawv daws nyob pawg lug nraum zoov no xwb. Leej niam leej txiv tsis tau pw txij nag hmo los li, nkawd tsis xav mus qhov twg li lawm, tsam ob tug ntxhais rov qab los tsev, los vaj los tsev, tsis pom lawv tag no ces nkawd yeej tsis tau tsaug zog nyob rawv qhov no, quaj ua hnub ua hmo li xwb. Nkawd kuj tau caw wb tuaj thiab kuv thiab Ntsis Nam wb kuj tau tuaj no thiab kom ho pab tshaj tawm rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob deb nyob ze nkawd yeej tsis paub ua dab tsi lawm, xav thov sawv daws muaj kev hlub kev pab dab tsi los muaj tswv yim dab tsi los nej yeej meem nqa tuaj txhawb na. Qhov no los kuj yog ib qho tias vim tias yog cov tub ceev xwm caum cov laib no ces ntshe lawv khiav lawv lub tsheb ceev hwv thiab ces lawv lem tsis tau no thiaj lem los mus nkag rau lub tsev ua rau nkawd ob tug ntxhais no tau tag sim neej. Qhov no mas peb kuj tsis paub ntau npaum li cas thiab. Kuv xav tias yog tias peb muaj cov Hmoob cov tub cov ntxhais txawj ntse, nej cov kws li choj tej ntawd seb nej ho muaj tswv yim dab tsi, ho coj nej tej tswv yim tuaj mus txhawb nqa leej niam leej txiv nkawd thiab. Tam sim no nkawd kuj yog ob tug muaj kev nyuaj siab kawg nkaus li lawm. Nkawd kuj khiav sab nram Npes Neej no los mus nrog rau peb nyob hauv Fresno no kuj tsis tau ntev no xwb thiab yuav tau lub tsev no, ces nkawd thiaj yuav tau lub tsev no ho los nyob qhov no ces los mus txog rau nag hmo na, qhov no yog twb tshwm nag hmo los lawm. Ces qhov teeb meem no lawv twb los tsoo nag hmo lawm ces los mus rau hnub no ces nkawd yeej nyob nkawd no. Leej txiv yog tus sawv tom no na, quaj mus pem toj nram hav tag li xwb ces nws kuj tsis paub ua li cas thiab. Ces yog peb Hmoob sawv daws lawm ces lawv cov tub lawv kuj tau caw wb tuaj thiab coj tuaj mus, kom wb ho tuaj mus pab qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws pem toj nram hav tib si. Nej leej twg ho paub muaj kev dab tsi txhawb nqa tej ntawd los yeej meem tuaj txhawb nqa thiab. Nyob ntawm no kuj yog ib tug lawm cov uas xeeb ntxwv thiab, koj ho rov qab qhia koj npe thiab xov tooj tsam ib pliag muaj tib neeg xav hu. Kuv yog kws Txaj Tuam na, yog xeem Yaj, ces kuv tus xov tooj yog kws 5594088809 na. Yog leej twg ho xav nug dlaab qhov tsi, xav paub ntau tshaj qhov no los hu tau rau kuv na. Ua tsaug. Ok, kuv ntsib nej sawv daws txog li no xwb. Ntawm no kuv Nyiaj Ntxawg Tsab nyob hauv peb Hmoob USA TV. Tham ntau ntau los tham tsis tau thiab. Qhov no yog ib qho tu siab kawg nkaus. Ntsib nej los no xwb, coj li no rau sawv daws paub xwb. Ho caum qab peb nyob rau hauv Hmoob USA TV thiab, kuv mam li coj xov xwm no ntxiv tuaj mus rau nej sawv daws thiab. Ces hnub no yog ib hnub tes tu siab loj tshaj plaws nyob rau peb lub nroog Fresno no na. Ok, sawv daws yeej meem saib xyuas yus cov me tub me ntxhais na. Noj qab nyob zoo rau sawv daws na, kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Ib yam tias peb sawv daws yeej tsis ntshaw tsis xav tau li los tshwm sim tau lawm ces yeej raug peb sawv daws lub siab lub ntsws li, yeej mob ib yam li. Ces kuv tso li no rau nej sawv daws saib lawm xwb na, yog tias nej nyob hauv no ze no los tuaj koom tau los yeej meem tuaj koom thiab na. Thov kom sawv daws tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Ntawm no kuv Nyiaj Ntxawg na, nyob rau peb Hmoob USA TV, ntsib nej sawv daws txog li no. Ua tsaug ntau rau nej cov lus nej tso rau hauv no thiab. Kom peb sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb, tej yam li no ces tshwm sim tau lawm los yog yam peb ua tsis, ua li hais tiv thaiv tsis tau lawm ces tsuas coj tau peb lub cev tuaj pab niam thiab pab txiv. Qhov no xwb los twb ua tsis tau nyuag qhov dab tsi, yuav coj tsis tau ib tug me nyuam, lawv txoj sia los coj tsis tau lawv rov qab los lawm. Muaj ib tug no nws kuj nqa tau, thank you. Muaj ib tug no nws kuj coj tau ob lub paj tuaj tso rau qhov no. nyob zoo rau nej sawv daws na, ces kuv xaus li no lawm xwb. Thov kom sawv daws tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo xwb.